Ingdeng thongkep ZKYF katalon ponji aphuthak Tirikam amei keseng pon. Jutang henlo kheyang the, pindeng sumpot henlo kheyaraje. Jutang jubat leki virlote khey ki virlo. Lason si Arnam Langpi karbi jutang jubat asong hinpen. Thongkep angdeng Arnam Langpi hawar karbi risunim so rongaje katalon ponji aphuthak. Nirja aptham KCS asai hemalong pini Tirikam amei keseng ponji aphan mai kangni pon. Bangso amei cepahem phupon Samson ingti lapen mea thepi kejai lapen aluhi ke bachini Joyram teron bangso amei long aluhi aman pen kachetongdun karbi jutang asong tiripia mai pen harsing ronghang Jameson ronghang lapen sorot beatum chetongdun Anparda Arnam Langpi angkang kithe kidingatum ex VDC chairman Sonjit Lekhe Joy Singh Be Ram Singh Terang Suresh Lekhe Jiwon Be Vidya Singh Tiso Andhuli Bongrum Rajan Rongphar lapen Hirbangpi Sangpi Jina Lekhipi Sangpi Ilis Teronpi Anparta kapre kitigidingatum chetongdun si Tirikam amei mesen pen sengponbo Anparta nonnangkileji thongkep angding ZKYF Arnam Langpi hawara longta mesen pen katalon dun chiaphan RD dojot pen chingki chethanpo lapen Arnam Langpi alongta nonnangkileji hawar karbi risonim so rongaje katalon ponji Niphai hini pen, niphai pri, nithom an, pado ponji poda cerai pon. Kado kabialam RD dojot pen, chingki chingwai pon si ing samchin pen, mesen pen mai pachun pon. Arnam Langpi pen Gentle Son Terang Report News 7 Northeast. Kadang pintu habis sadar